Aso mohor kachinep athai abang hedi ladak abangke, mohor kachinep amen ladak abangke jirpo bangphli Photoshop pu athai lo domarli. Ladak abangke athai kelang me so si athai thepik an. Mane arlo hedi photo kachothai mohor chinep athai dopik an domarli ladak abang hedi. Nanglitum anta ladak abang ta hedi. Ladak abang hedi nanglitum inut pen hedi tangka phokep pining, tangka phokep pensi nangtum ladak lut longsi hedi. Nanglitum hedi mohor chinep long domarli. Lasi nangtum vang ladak arlo pi pi si kedo ma lang nam nang neli paklang po dei. Ladak abang athai kethe so si jaho. Nangtum ladak hedi ladak ke tangka hedi phokep aticket nangtum than mesi ladak arlo lut dam longpo, arlo hedi ladak ke mohor kachinep athai dopik ladak ke. Nanglitum ta hedi vanglo pulote ladak ke hedi mane nangning arongpik ke domarli. Zonal festival damde jedet hedi lahai aphoto ke nanglitum hedi mane chekai ta hedi chelang ingtung lapen reels lahai along pen nanglitum Facebook, Instagram along hel mane nanglitum che-upload longpo lapen nanglitum vangtha. Non neli nangpaklang po arlo. Jo, arlo ne do so si ladak ke jo angsong lake kelut cheng adon ri pensi jo ladak ke jo. Ke lapu abangke dak alanglitum lo. Aphrangsi nangli men chethan ikji ma? Oh, neli men ke Sami Rosemary Kramsanti. Oh. Ladak nelitum pining abang nelitum ta kipidun ikcheng lang. Apotsi nelitum ladak hedi. Mathe-o an angkang ta lapen traditional plus modern padokok ajo hedi. So traditional lang damlote lapu side si do, modern lang lapu. Oh, oh. Plus itum pura Seven Sisters traditional dress ta ladak longpon. Oh, longponji. Longpon. Amat laso dress abang jongsi komat nelitum abang aning kehang pen kachingthang pen photo lahai che-enponji pulote la, laso dress anam ko-an an lo ke-en ke? Ji, jongsi pakthom enji pulote 120, Oh, oh. Ekta pulote 50 rupees. 50 rupees lapen pinso atum aphan abang ave ma? Pinso aphan abang ke bipon. Oi. Mane ladak abang hedi de, domarli ladak abang hedi la Seven Sister traditional dress alanglitum ta dak si tarpon anglo. Laso dress pen jongsi nangtum photo che-enji pu tame hedi ephong achothai pen hedi ladak abangke phokep pining, phokep pilo pulote hedi laso dress pen nangtum chingthang longpo. Reels video lahai nangtum che-en longpo. Lapen pinsomar aphan abangke hedi ladak abang pavedet to mane neli ta nening ke-oi le. Jo, non lang dam dam ante, dei, ante abang cheng nang dei ho. Jo, pu alanglitum lo. Nangtum ladak abang ko-an ha? Nelitum bangphli. Bangphli di? Oh. Ladak hedi ako nangtum DSLR pen le chothai juta do plus uske saath mane laso along pen ako photo frame sitame nangji pute photo frame ta do. Acha la photo frame an abangke inut pen jong ko-an an enpo photo isi ke? Photo frame pen pen ke? Frame abang ke labang netum fix lang, ke bonai abang hedi. Ke hala photo chiklik ji pulote 10 clips pen 50 rupees. 50 rupees. Lake matro sen thotho le hedi labang ke. Oh, choro piklo. Lapu-an avarsai ke-ong domarli lasi nanglitum ta vangtha ladak Serdihun aklam along kedo sose. Oh, lapu ta hedi poma si alanglitum hedi ladak ke athai ta thepik lapen kaprek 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 jo lapu abangke traditional anatthu lo, lapu abang hedi mohor kachinep anatthu lo, lapen ho lapu abangke modern anatthu lo domarli, lapen ladak hedi nanglitum tame vang-oi laso athai along abang. Mane ke keme sose athai hedi ladak thepik an jo ladak koson sonsi mane hedi nanglitum mohor chinep ima jo. Athai kethe sose ladak hedi penang an tangka maha iklo do latum. Ik nangkok mane athai abang thepik mane athai thepik ajo mane lahai chinilo mane lahai nudeng tho kopi pini flowers lahai hormu ke ador sudak dak mati di. Jo. Non nangpaklang nangpo, ladak abang ta mohor kachinep athai le jo. Jo. Ladak halahai along abang, lahai along abang thengpi hedi rot pongpong si lahai along abang kebi lo. Lapen nanglitum hedi lapu abangke dress up athai lo. Nanglitum jongsi hala Seven Sister dress jongsi nangtum nang pulote hedi ladak abang dress lahai kachelar athai lo domarli. Lapen hedi jo lahai abangke hedi ajo abangke hedi la light side pi pini lahai hinglap lo he ho. Light side hinglap lo. Lapen ladak abang ilitum traditional ilitum pini chuhu dolo, burup dolo, hoton pi pini jo bong-e lahai dolo. Jo, dopiklo ladak abang ta ladak pen hedi nangtum ladak ini lun pen ta hedi. Dak ini lun pen ta nangtum mohor chinep longpo. Lapen dothulang apu jo, nudeng ta keme sose jo. Nudeng hedi color, sob colorful side lo domarli ladak abang keme sose. Anke jo ladak abang hedi. Jo. Dak abangke jot pen nangtum ta theklonglo jo la bostu ke la chek pusi selam hedi. Chek pusi kabonai puvoiphit tame hedi. Lahai along mane pi pini thengpi arvo song lahai abangke plastic pu side hedi. Lahai abang mane hingdun ver mane langmepik anlo. Anke laso jot jot along abang ta hedi langmepik ho. Lahai atum decoration mane langmepik an mane non nangpacheprek hedi. Nonke aphrang aphrang ason kali non ke hedi pini ilitum ajat a-program along pu tame hedi ilitum havar Karbi atum ni riso nimso rong aje along puvoiphit tame konat mane mohor kachinep athai kelangme lahai along si hedi amonit atum ke abisi kedun athe non abangke video mane photo mobile pi pini lahai Instagram, Facebook pipine YouTube along lahai along mane sob reels akai pinang mati di. Lahai along nanglitum vangoi. Lapen jo kelang me sose lahai along ta sob tayar apor saidi le lahai abang. Lahai abang tayar lo, tayar athai along abang si lahai mir apu pipine lahai kebi saidi lo jo ho. Jo. Anke lapu lang lahai abang ke sob flower apor saidi lo jo. Lahai abang ke flower apor saidi lo. Jo. Anke lapu dothulang. Lapu abang ta lahai along ta hedi ho. Chek apotsi selam lo, chek apotsi selam hedi la mir apu hala arvu apotsi hedi, arvu apotsi lapu padun chen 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 lo jo. Anke lapu dothulang. Ke lapu abang ke jo. Ladak abang hedi, ladak abang nangtum theklonglo mati di. Hala laso banner lo, alanglitum jirpo bangphli photo shoot pu athai lo. La alanglitum lo di. Ladak kebi atum lo labang ke. Jo, la banner ke lahai lo. Lapen lapu abang ke, jo nanglitum ladak chothai ta choklo. Jo lapusi ma hedi hing chen chen lo. Color hedi don marli mane lahai amir hedi color langmepikpik an jo. Color langmepikpik an, mepikpik an sob ador kesoso amir apu saidi lo. Jo. Jo, lahai ke, lahai ke nangtum chini mati di, lahai ke sob a, jo, lahai ke ador sopikpik saidi lo, lahai amir ke he. Jo, ho. Ke ladak abang ke nanglitum hedi bang ko-an ma kevang ladak abang ke lapu ingni sar noi. Ladak abang ke ni thai hedi bang kep ta jang, bang kep jang pen nanglitum hedi ladak photo che-en noi. Photo che-en pen mane langmepiklo. Non ke anerlo mati di, anerlo abang light side avelang, ajo lo plong de lahai along hedi light side pipine lahai pilappo. Lapen ladak ke along athai dolang. Ke, jo, ladak abang ta dothulang. Jo, ladak abang ta hello telephone. Aphrang aphrang ilitum hedi la mobile ave ako ke telephone pu ilitum telephone hala ari ke dodo telephone hedi. Telephone along lo plong de PCO. Lahai abang isi alam lo plong de non abang hedi neli palangme abang ke non abang ke PCO lo telephone dopo. Jo, lasi eli aphrang aphrang apotsi sonsi kebonai lo non abang hedi. Athai langmepik a. Jo, lahai abang hedi langmesen sen lo don marli. Jo, lahai along hedi sob mir hedi ador kesoso saidi. Oh, lapu abang ke jo la ke. Jo, ke hedi ladak abang ke hedi nanglitum tame vang pen hedi nanglitum si la photo print pon-ik pulote ladak ta dolo. Photo ke print lapen nanglitum photo print pen mane frame ta cho, frame ta thon pon-ik pulote ladak ma alanglitum alongsi longlaplo. Lapen jongsi photo ma photo chot pulote hedi alanglitum along pini pak ingkoi pen lahai pen hedi lahai pen phokep lason tho la tang alanglitum ke-en he. Non abang arni khor hoi lang ako ladak hedi kapama di ladak dopik lang tho don marli. Kapama ji athai do lang tho. Lasi nanglitum vangoi ladak hedi jirpo bangphli photo shoot along. Nanglitum ladak vangoi tangka phokep nanglitum than noi. Lapen ladak hedi nanglitum mohor konana si chini api ma. Jo lapu ta chini api ta do. Lapen ladak ta chini api ta do. Jo keme soso si lahai mir pipine lahai hedi na ador keso keso amir saidi lo. Ke lapu ladak ta PCO ta dolo nangtum. Ke lapu abang ta hedi jo. Lahai tayar along abang hedi, tayar rong pilo, rong pi pensi hedi. Laso tayar along abang hedi arlo he. Mane mir apu kelang me soso si sob ador keso keso saidi jo. Jo, mir apu ta lahai helo jo. Jo, don marli. Mepikpik an. Jo. Ke lapu ta hedi. Sob ta sob mohor chini api athai saidi lo. Lapu-an ta hedi. Langmepik an. Jo. Ke langme soso si di jo. Mir apu mepikpik an don marli. Lake nanglitum chini tame lo, lapen hedi West Karbi Anglong Vothatlangso, Vothatlangso Havar Amei, ladak Serdihun aklam alongsi alanglitum abangke aningkanvang ason thakthak ladaksi jutang aklam along abangsi hedi labangke mohor achine bathai dolo. Jo. Light side avelang non abangke arni khorpik la netum ta hedi ingki vang khoran lo. Labangke Vothatlangso Serdihun Aklam pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2025 aningkan, ladak hedi mohor kachine bathai kelang meso se, lasi alangtum aphan choro piklo, lapen ladak si nangtum do dam plong hedi inut pen tangka 50 pining don marli. Lasi ala ladak amen abangke Jirpo Photo Booth pu. Ladak langdam nang ante. Jo. Jo, lahai inut deng, lahai ta langmepiklo. Jo, lahai ta hedi. Kelang mesose lo jo. Jo, lahai ke sob sunflower saide lo jo. Sunflower saide lo, anke ladak angsong abang hedi. Anke labangke thengpi arong si hedi, mane ha foreign country ajo thengpi asonsi labang kaselam lo jo. Thengpi abangke arvo avedet hedi puvoiphit tame labangke arvo abang hedi pini plastic lahai pusi hedi ladak aro aro alongsi lapu kapadun det lo hedi. Anke langthu nang ladak abangke jo nangtum theklonglo labangke hedi. Labangke jo ho. Ingdeng 33 ZKYF. Angsong abang hedi jo ho, hoton si vek railo don marli. Angsong abang sob si hoton vek railo lapen ladak ret le hedi, ladak abangke pini Khangra dolo, Phelo Bisir dolo, Bathali dolo, Hingkrung dolo, Chuhu dolo, anke Beleng dolo, Hoton dolo, Hak dolo, jo dak abang hedi. Langmepikpik nanglitum ta vangtha ladak West Karbi Anglong non ke di kethekdam along an abang hedi ladak si mohor kachinep athai abangke ladak si number 1 along damjuilo. Jo ladak abangke, labangke hedi, labangke ladak alanglitum along mohor kachinep athai la, ladak ke amen lo de labangke Jirpo Photo Booth lo. Jo. Anke ladak ta langmepiklo. Jo. Lahai ta dopik la. Anke nudeng pipini lahai ta do. Nanglitum jongsi hedi la, lason nudeng neng pu tame nudeng ta dolo. Lapen la bouquet ta dolo. Jo. Bouquet ta do. Lapen ladak ta hedi la chair ta kelok le don marli. Anke ladak ta hedi jo lahai nudeng, lahai ta do nudeng ke. Anke la nangtum theklong hedi lake Vothatlangso, I love Vothatlangso. Lapen pu langdamthu nang. Jo lahai ke sob hoton saide lo. Hoton ke ajo lo plong te hedi, ladak abangke pilo, latum along hedi computer shooter dolo mane DSLR do latum along, nangtum jongsi photo dam ma print ji pulote photo ta longlo. Lapen photo print print nangtum jongsi hedi la mobile along le send ponji pu tame mobile along la send ponlo. Lahai abang hedi sob HD light saide lo, ajo lo pulote ladak langmepik light side lahai dolo mati hedi. Anke jo, ladak abangke lahai nudeng hedi. Nudeng lahai hai kebibi langmepik an don marli. Jo, Vothatlangso, I love Vothatlangso pu. Langmepik an hedi lahai hedi kason keselam pon thek pon alangtum hara chorupiklo. Akaprek kaprek ason kelar thekpo hedi jo, lahai ta kelang mesose lo jo. Langmepik an lo jo. Kelang mesose don marli. Alanglitum hedi lason aja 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 lason kapak mohor kachinep athai hedi kapaklang thekpo hedi. Lasi alangtum hara chorupiklo. Lapen lapu ta langdam na, ladak abangke Jirpo Photo Booth along lo Instagram. Nangtum jongsi ladak ta anong abang background abang hedi hala pini mir hedi la konat ani la mir ke-e pu support hedi, la pini kejir ason amir ason do mati lason pusi alanglitum hara le jon bons tame labang hedi plastic pot jo. Nangtum ladak chothailo lo pulote la nangtum photo pak si hedi 5.5K ya hedi nangtum along doi. Havar etum Karbi Riso Nimso Rong Aje along mane raje kachepate hedi, raje kachepate along ta ladak abangke kechengsi anong-e ke lake scooty si kepi ponji. Lapen komatsi mane kethek ma, kethek ma talent kedo ma hala abangsi scooty ta longpo don marli. Lasi ladak abang hedi Vothatlangso Serdihun Aklam along abangke Miss ZKYF Vothatlangso matong acheplai ni chinidetlo, apor arni si nangthanpo don marli. Alanglitum abangke Hamren pen ladak auto pensi ladak hedi, dak Serdihun Aklam an alanglitum ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglangdunlo jo. Anke lapu alanglitum abang ta mohor achinep lokloklo. Athai mepik mati don marli ladak ke. Jo, athai ke mesose. Jo, lasi cholo lasi ladak hedi. La jirpo bangphli photoshoot athai along hedi don marli. Lapu-an helo, lapu-an si neli pajut-ik kokpo, lasi mo along kaprek kaprek video along ako chetongthu nang de.